Mam na imię Kamil. Urodziłem i wychowałem się w Słupsku. Mam 8 lat. Stoję na belce. Wieźba dachowa stodoły. Mam na imię Kamil. Urodziłem i wychowałem się w Słupsku. Mam 15 lat. Właśnie skończyłem podstawówkę i zacząłem szkołę średnią. To oznacza nowi ludzie, nowe znajomości, nowe idee. Trochę maluję, trochę gram, trochę piszę, trochę ćpam, więc siłą rzeczy zaczynam obracać się wśród słupskich frików. Malarze, poeci, artyści, pedały, ekolodzy, punki, ludzie, którzy przychodzą na spektakle do ronda czy na wernisaże do gali. Mam na imię Kamil. Urodziłem i wychowałem się w Słupsku. Mam 20 lat. Mam na sobie za duży garnitur z lumpeksu, białą koszulę, krawat od ojca. Przede mną pusta kartka papieru. Już ją nawet podpisałem. Serce stoi w gardle. Strasznie samolubna rzecz, takie samobójstwo. Jak biernąć w pokoju, kilać pod nosem. Rozglądam się, czy aby ktoś nie słyszał. Wokół mnie wszyscy ludzie w garniturach, czy tam na galowo. Egzamin wstępny, kulturoznawstwo. 8 osób na miejsce. Wszyscy wokół, po klasach humanistycznych, w liceach ogólnokształcących, albo nawet więcej, po klasach humanistycznych, w prywatnych liceach ogólnokształcących. Plus korki. A ja co? Technikum. Drzewne. I rok przerwy. Co ja w ogóle tutaj robię? Jeszcze raz patrzę na pytania witkace. Życie i twórczość. Cóż, postanowiłem nie ryzykować, więc napisałem, że syn, że malarz, że pisarz, że ten. Jestem już skończony.